Tuir dadus husi Ajénsia Dezastre Malawi iha tersa-feira ne'e hateten, siklone ne'ebé akontese iha hemisfériu súl hamate ona ema besik 200 iha Malawi, hafoin akontese iha Áfrika do Súl ba dala rua iha fulan ida-ne'e nia laran. Sidade Blantyre sai hanesan pontu sentrál ba dezastre refere, hafoin udan boot inundasaun maka'as hodi rezulta estrada no ponte sira kotu ne'ebé difikulta mós ba ekipa resgate atu halo operasaun. Mortuáriu iha Ospitál Liurai Feto Elizabeth nakonu ho mate isin barak no família sira pasiénsia tenke hamriik iha udan laran atu identifika vítima sira ne'ebé mate. Entretantu, Malawi ne'ebé daudaun ne'e kombate kontra hela epidemia kólera ne'ebé mate barak liu iha ninia istória, no ajénsia ONU sira fó avizu katak agora situasaun bele sai piór liután. Sientista sira hateten, mudansa klimátika ne'e kauza husi ahi suar naturál sira hodi hamosu tempestade tropikál sai maka'as liután.